Naaiv taux naaiv, taux naaiv norm dorngx daaih. Hi, my name is Sam. Hey, Sam. Yeah, hi. What's your name? My name's Ronnie. Ronnie, nice to meet you. So I can recording right here. So Yeah, you're good. You can come to YouTube, then you can see that. Cool. Okay. Yeah, thank you. Okay, thank you. Naaiv ninh mbuo nyei ตลาด, ninh mbuo nyei hei mangc gaax, zoux daaih nzueic sutv. Maaih njaih nqorngv lo haaix, maaih ngongh, su ngongh. Mbuo zungv mv buatc jiex nyei su ngongh. Maaih ziex nyungc nyei ga'naaiv hietv jienv naaiv, nzueic gau. O, naaiv gengh mv buatc jiex oc, nzueic dingc loh naaiv. Liuz haaix dauh haih daaih nor daaih naaiv nziaauc maaiz ninh mbuo ga'naaiv. Naaiv nzueic gau naaiv, yie fungx cuotv ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv daaih lorqc. Dorh jang yie cingx yie mbuo cuotv jauv daaih wuov, jang buatc hmuangx nyei wuov. Daaih bieqc naaiv hei, bieqc naaiv hei gu'nyuoz daaih, nzueic dingc aqv. Ninh mbuo zoux daaih naaiv ga'sie jangv yaac jangv, haaix nyungc yaac maaih. Diuh gan maaih nzoih, haaix nyungc yaac maaih nzoih, nzueic gau, ga'sie zoux duqv nzueic dingc. Yaac maaic duqv longx gauh lorqc, ninh mbuo duqv maaic longx haic naaiv. Ninh mbuo maaic nyungc-nyungc, maaic congx, maaic yunh, maaic haaix nyungc yaac maaic. Maaic mbuo mingh gemh nyei, sau lomc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Mbuo huaav mangc huin gormx naaiv nzengc mi'aqv, maaih ziex nyungc nyei, dangh yie ziux jienv mingh bun buatc oc. Haaix nor laengz zingh, thank you so much. I walking around here. Nzueic dingc loh naaiv. O, naaiv yiem Fresno lorqc, yie mbuo zungv gaengh taux jiex nzunc naaiv. Lui-houx hnyouv yaac maaih nzoih, nzueic dingc loh naaiv. Ninh mbuo nyei ตลาด a'jang dangh yie cuotv mingh naaiv, yie daaih ziux gorngv mbuox ninh mbuo nyei ตลาด, ninh mbuo nyei hei nyei mbuox. Haaix nyungc njaih yaac maaih nzoih nzengc, ga'sie nzueic gau. Mangc gaax, dauh duqv gorqc yaac maaih, yie huaav wuov. Duqv gorqc yaac maaih nzoih nzengc njaih. Dauh hlo dingc loh, dauh ziangh dauh nyei cuotv daaih yiem naaiv. Lui-houx haaix nyungc yaac maaih aqv. Mingh sau lomc nyei lui-houx yaac maaih. Dangh yie mbuo oix zuqc maaic deix naaiv, ninh mbuo njiec 30% mi'aqv. Yaac gauh lorqc, ga'sie nzueic gau, haaix nyungc yaac nzueic dingc aqv naaiv. Maaih janx yaac camv gau daaih, ninh mbuo maaiz daaih lorz, daaih sau daaih mangc, nzueic dingc loh naaiv ga'sie. Naaiv yaac gengh mv buatc, mv gaengh taux jiex naaiv wuov nor, ตลาด naaiv gengh nzueic dingc aqv. Haaix nyungc yaac maaih mangc gaax. Naaiv yie mbuo hmuangv doic nyei gu'nguaaz fun caux nyei nyaam, Elena caux nyei nyaam Lucy. Hi, aa gu. Hi, hi. Caux m'sieqv dorn. Caux m'sieqv dorn. Dorn gux heuc Liuh nor wuov. Mangc gaax diuh gan. O, maaih zeiz sic loh, mangc gaax diuh gan. Longc hlo yaac maaih, longc faix yaac maaih. Yaac nzueic gau, deix naaiv nangv, deix naaiv hietv jienv zoux wuov, hietv wuov, ninh nyei mbuo heuc mbiauz, mbuo tor mbiauz daaih diuh longx aqv. Deix naaiv diuh longx nyei naaiv ninh hietv jienv naaiv bun nzueic. Mv deix ga'naaiv hietv jienv naaiv bun mbuo zaah mangc haaix nyungc, bun mbuo ganh lorz mangc gaax haaix nyungc maaih haaix nyungc maiv eix duqv lorz. Nzueic gau naaiv. Gengh gaengh taux jiex naaiv nzueic dingc aqv. Mangc gaax haaix nyungc yaac maaih nzoih. Ga'naaiv gengh camv gau lorqc, longx gau nzueic gau gengh. O, naaiv gengh yaauc haic naaiv. Mangc gaax. Maaih ga'naaiv ngau, ga'naaiv kuangx, Deix ga'naaiv naaiv mbuo mbatc mbiauz wuov, mbuo hnangv mbatc dongh mbiauz ndaauv ninh mbuo heuc sturgeon, sturgeon wuov. Liuz dorh naaiv mingh kuangx, mv baac ih zanc ninh mbuo mv bun longc lorqc, zinh ndaangc ninh mbuo bun longc hnangv. Ih zanc ninh mbuo mv bun longc, ih naaiv heuc ngauv. Mbuo tor mbiauz mbuo zorqv mv duqv, mbuo dorh mingh kuangx jienv ninh mbuo tor cuotv daaih. Naaiv benx heuc ngauv hnangv nor. Liuz wuov deix benx jauv lo haaix, mbuo longc jauv ndamv qaa lo haaix yaac maaih, jauv ndamv mbiauz yaac maaih nzoih nzengc. Nzueic sutv loh, naaiv gaax dauh ndiev nzueic dingc. Mangc gaax gaeng, nyungc gaeng yaac maaih nyei. Nongc diuh longx wuov, ninh mbuo dapv diuh nyei mborqv lo haaix. O, ninh dapv qaa nyei, tongv yiem naaiv maaih nzoih ni. Yaac ga'naaiv dapv qaa nyei. Deix naaiv dapv qaa lo haaix naaiv, dapv qaa nyei ga'naaiv. Nzueic gorx naaiv gengh se nyungc yaac maaih lorqc, maaih nzoih nzengc. Haiz nzueic gorx mangc gaax, njiec yiem gu'nguaaic. Jangv daaih jiex muangx yaac zoux gong nyei, jiex muangx yie mv jangx ziux jienv ninh. Ninh cuotv ndiev mi'aqv, ndiev wuov. Ninh cuotv ndiev mi'aqv, yaac jauv cuotv ndiev mi'aqv. Deix naaiv daaih hanx hnangv bieqc sau lomc nyei lui-houx naaiv benx sau lomc nyei ga'naaiv. Yietc zungv sau lomc nyei lui-houx lo haaix. Duqv gorx yaac youv aqv. Mbuo heuc duqv gorx maaih yiem jienv wuov, mangc gaax duqv gorx nzueic gorx. Mbiauz yaac maaih. Dauh domh njiec yiem naaiv, dangv njang daaih mangc mv buatc benx a'jang ziux. Mangc dauh jiepv. Duqv gorx ni. Aapv. Dauh. Haaix nyungc ga'naaiv yaac mv hiuv naaiv mangc. Zieqv mv duqv, dauh naaiv zieqv mv duqv, haaix nyungc yaac mv hiuv. Orv, ninh nyei mbuox yiem ga'ndiev wuov. Nyei mbuox yiem ga'ndiev wuov. Javelina naaic duqv nyungc ga'naaiv mv hiuv. Dauh trout yaac hlo gorx. Nzueic dingc loh, mbuo zuqc daaih saau nziaauc deix daaih mangc daaih. Ih hnoi yie zuqc mingh lorz nyei. Jueiv mbuo yiem huaav. Nzueic dingc loh, daaih yie aengx ziux deix oc. Ziux deix daaih mangc jienv gaax. Mbuo hmuangv doic nyei dorn heuc Wuonh Hingh, dongh mv dauh. Haaix, haaix guv haaix niaa. Lina, Lina. Yie mbuo longc nyei diux dongh naaiv, dongh nyungc diux aqv. Dongh ih zanc mv kuv naaiv norm, yie mbuo longc nyei dongh naaiv number 6, juqv. Naaic juqv mv baac maaih ziex nyungc nyei, mv baac yie mbuo longc jei, ninh mbuo lekc jei, lekc buo, lekc jaa hnangv. Mbatc taux mbiauz hlo nor, mbuo zuqc longc gauh hlo jienv mingh lorqc. Number juqv naaiv nor daaih gengh hlo nyei lorqc, mv baac jaaix nyei siec norm lengh naaiv. Number juqv naaiv hlo nyei. Yaac gauh lorqc. Naaiv number siec aengx gauh hlo aqv, naaiv aengx gauh hlo, naaiv aengx gauh nzueic. Yaac gauh dangh yie daaih mangc gaax yie longc hnangv nor. Mangc gaax diux camv gorx, ga'sie ziex nzangh ziex yiemc nyei. Caux mv deix naaiv mbuo yuoqc mbiauz nyei, yuoqc lai-nyouh nyei gaeng. Naaiv ninh mbuo heuc hieh gaeng wuov. yangh gaeng wuov nyungc wuov. Yuoqc mbiauz, yuoqc ziex nyungc mbiauz, ziex nyungc gaeng maaih nzoih nzengc. Ih zanc mv norm nor, mv norm naaiv nduov, mv norm naaiv, dongh mv norm naaiv nduov yuoqc mbiauz-baeqc nyei, yuoqc mbiauz-baeqc nyei wuov norm. Naaiv mv jaaix nduov ndorn yaauc nyei lorqc. Zanc gau, deix maaih norm yuoqc mbiauz-baeqc nyei naaiv, nzueic gau. Camv haic, maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei. Ih camv haic, nzueic gau. Yietc peng njongc naaiv daaih ndiux dorng ndiev mangc gaax. Dongh deix hieh gaeng nyei ga'naaiv taux ndiev nzengc. Bung naaiv mingh taux ndiev nzengc gauh taux ndiev. Zienh gaeng yie maiv duqv yiem gu'nyuoz. Deix diuh dorn yaac camv gau, naaiv nzangv nyei, nyungc nzangv, winh nzangv, tor nzangv mingh mv mbui dongh norm naaiv. Naaiv yaauc gau, nzueic gau lorqc mangc gaax. Gauh longc diuh, diuh mborqv wuov, diuh longx wuov, wuov dapv diuh longx nyei ga'naaiv nyei naaiv. Camv dingh loh, naaiv ga'sie mv zeiz sic loh. O, deix gaengh yaang wuov dongh naaiv. Yie lorz gaax duqv dauh janx daaih tengx yie zorqv diux. Mangc jienv mingh daaih deix njaeh daaih deix ziex nyungc ga'naaiv. Bung deix nzangv mbuo mbatc mbiauz mbuo ganh geh nyei nzangv yaauc ga'naaiv. Ziex nyungc maaih nzoih nzengc loh, se loh. Excuse me, can you help me a second? Yeah, with what? Pick up the hook. The hook? Yeah, it's too high, I cannot reach. Yeah. You know, all the way down there. Yie daaih nqaang daaih zorqv diux, yie zorqv mv taux. Yie mbuox ninh, yie mbuox Janx-Muangz daaih tengx yie diux, zorqv diux. Yie daaih nqaang zuiz jienv daaih siepv yie mangc. It's on the top, on the number 2015? Number 3. If I can even reach up there too. Number 4 right there. Well, yeah, you touch right there, number 4 right there. Yeah, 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 yeah. How many? Give me three, four. Four? Yeah. Just grab all. One, two. Janx-Gouv lorqc ninh tengx yie zorqv. Get number 5. You have number 5? Number 5. Give me three packs. Yeah. Three? For sure. Hey, you asked the short guy to grab it for you. Yeah. I can't even reach it. Three of these? Yeah. There you go. Yeah, thank you so much. Yeah, no problem. You have a good day. Yeah, thank you, thank you. Yeah. Ninh tengx yie zorqv daaih, zorqv daaih bun jienv yie. Laengz zingh daaih. Mbuo zorqv mv taux nor mbuo nyungc yaac mbuo zorqv mv taux mbuo lorz ninh mbuo, ninh mbuo daaih tengx mbuo zorqv. Zanc naaiv nzoih nzengc haaix nyungc yaac maaih nzoih camv gau, diux ziex kang ziex yiemc nyei mangc gaax. Nzueic gau. Haiz deix janx zoux gong janx laangc ninh mv oix bun hmien cuotv. Deix naaiv juang-zinx dongh naaiv, juang-zinx mbuoqc. Juang-zinx dongh naaiv. Janx naaic juang-zinx mbuoqc, deix naaiv juang-zinx. nzueic gauh lorqc, deix yietc zungv juang-zinx mbuoqc. Naaiv ninh mbuo buonv mbaeqc, juang-zinx nyei mbaeqc dongh naaiv. Buonv juang-zinx nyei mbaeqc dongh mv deix naaiv. Wuov norm yaac seix nzengc, deix yietc zungv zeiz nyei. Deix wuov dauh ganh nyungc njaih wuov heuc yungh mv lauc dauh naaic. Mangc gaax mv dauh naaiv jorng gengh se baav baav, gengh se mv zeiz hec lomh dauh naaiv gengh se zuqc zorqv fatv deix daaih mangc gaax. Naaiv mangc gaax, ziex caax mv hiuv deix. Buo, juqv caax, siec, yietc, nduoh caax. Mv bung maaih nduoh caax, bung biaa caax, bung yaac nduoh caax. Nzueic dingc lorqc, mv dauh yaac haaix nyungc ga'naaiv, mv dauh yaac mv buatc jiex nyungc ga'naaiv. Ga'naaiv mv buatc jiex ndortv. Dauh domh njaih, deix i dauh naaiv dongh mbuo deic-bung nyungc njaih. Dauh naaiv haaix nyungc ga'naaiv yaac mv hiuv dauh. Wuov ziex nyungc njaih nzueic dingc mangc gaax. Nzueic gorx nzueic. Yiem ziex norm deic-bung nyei ga'naaiv lorqc, hieh zoih la'haic lorqc. Haaix nyungc yaac maaih nzoih aqv naaiv haaix nyungc. Da'naaiv naaiv gengh haaix nyungc maaih nzoih nzengc naaiv. Maaih deix deix naaiv yunh la'haic, dapv jienv yunh. Yunh yiem naaiv dapv jienv naaiv gu'nyuoz qiemx zuqc longc nor mbuo, ninh mbuo zorqv daaih, zorqv daaih bun mbuo. Deix naaiv ninh mbuo congx yiem nzoih wuov ngaanc naaiv, congx yiem nzoih. Longc hnyouv congx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih zorqv bun aqv. Maaih deix daaih cin lengh, i buo cin yaac maaih, gorngv sorngx yiem ndau, heuc ziex cin jingx yiem ndau naaiv. Yiem deix dorngx naaiv, dongh deix naaiv. Dauh zoux gong nyei janx, ziex cin jingx naaiv. Naaiv gengh camv dingc aqv, nzueic dingc aqv. Mv deix yaac fih hnangv gorngv ziux buonv njaih nor. Gaax deix congx ganh nyungc gau mangc gaax, congx nangv zuqc camv dingc nzueic dingc. O, gengh se gaax deix buonv njaih nyei congx, buonv mbopv buonv norqc nyei congx camv dingc. Deix daaih njaih, daaih njaih jorngh baav. Deix yaac njaih. Maaih deix naaiv yunh, deix naaiv dongh ninh mbuo heuc dapv congx, dapv congx nyei faang. Naaiv yietc norm 1000 lengh, 1800. Norm 1300, i deix 1800 hnangv. Maiv camv ndaaih jaaix, 1800 njiec daaih njiec maengx hnangv. Mangc deix congx yaac nzueic dingc. Naaiv congx gengh nzueic gau. Ziex nyungc congx nzueic gau, deix njaih, deix norqc. Haaix nyungc naaiv mbuo heuc haaix nyungc yungh, mv bei mv hiuv, deix naaiv ziex nyungc nyei yungh. Naaiv maaih yietc, i, buo, biei, biaa nyungc yungh. Gaax yietc nyungc ganh nyungc ganh nyungc biaa nyungc. Maaih jienv naaiv biaa nyungc. Deix naaiv buonv congx, congx mbuoqc, congx faang. Dapv jienv congx mbuo mingh sau lomc nor zuqc maaih naaiv deix dapv jienv nyei yauc. Deix nzaaux congx nyei ndie lo haaix. Ziex nyungc naaiv, ga'naaiv camv gorx yie ziux deix hietv jienv naaiv mangc. Liuz congx mbuoqc lo haaix. Ziex nyungc, ziex nyungc nyei camv dingc. Deix naaiv congx faang naaiv, congx, mbuo gorngv faang naaiv, deix naaiv faang jaaix nyei lorqc, 200 lengh, 300 lengh. Deix naaiv jaaix nyei, jaaix gorngv deix nzueic ngaengc nyei ngaengc naaiv jaaix jienv mi'aqv. Maaih ga'naaiv tor, ga'naaiv dapv mbuoqc, dapv ga'naaiv lo haaix. Nyungc yaac maaih, mv deix maaih deix njiec dorn. Dauh maaih dauh yungh nyei naaiv. Deix aapv, deix jiex zaangc, jiex zaangc nyei fangx meih maaiz naaiv daaih dorh mingh hieh jienv nduov jiex zaangc. Nyungc-nyungc camv gauh jiex nyungc. Haaix nyungc aac maaih nzoih nzengc lorqc, norm da'laatc naaiv norm hei naaiv maaih nzoih nzengc. Naaiv deix zuqv lui-houx nyei njiec wuom, ninh mbuo heuc njoux maengc lui. Naaiv ninh mbuo heuc njoux maengc lui. Maaih camv, camv gauh ziex nyungc nyei lorqc, camv ziex nyungc nyei. Deix biaav nzangc-zeih biaav nzangv nyei ga'naaiv. Deix nzangv wuov geh mingh mbatc mbiauz, mbuo ganh nduqc dauh geh wuov. Dongh naaiv deix don, deix naaiv deix nzangc-yaang, deix nzangc-yaang mbuo bieqc duqv camv dauh nyei lorqc, dorh mingh, dorh mingh wuov nziaauc lo haaix. Deix don mbuo mingh mbatc mbiauz, zorqv diux bungx jienv naaiv zueiz jienv wuov mangc. Mv deix faang, deix naaiv faang lorqc daaih. Zoux douz nyei oc, zoux douz nyei ga'naaiv. Naaiv benx zoux douz nyei ga'naaiv. Nor benx zoux douz nor hlo nor, nor naaiv jaaix deix nyei lorqc nor. 700 lengh lorqc nor. Naaiv daaih zuqc i dauh gaeng, yietc dauh nor dorh mv dongz. Nyungc yaac maaih nzengc lomh mbuo haaix zanc daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz daaih nziaauc daaih maaiz, daaih maaiz yie naaiv ga'naaiv nyungc yaac maaih nzengc aqv, maiv dorngx gorngv loh. Nyungc yaac maaih nzengc nzueic deix. Zuangx mbuoqc yaac maaih. Wuov dapv norm kaengx, dapv wuom ngaengc nyei ga'naaiv. Deix naaiv mbuo corng bueix njormh nyei liuh. Deix naaiv dongh mbuo jorngx, jorngx deix naaiv mbuo coux wuov, coux bueix, bueix nyei coux mingh ndeic. Mingh wuov, mingh saau lomc wuov dorh mingh deix naaiv mbu'jorngx. Jaax deix nzangv naaiv nzueic ga'naaiv maaih hlo maaih faix. Naaiv daaih yietc dauh i dauh bieqc nzangv lorqc. Mangc gaax njiec, mangc gaax dauh dauh yungh naaiv, naaiv buatc jiex deix yungh naaiv, deix njiec jorngh benv, deix sic lorqc. Deix naaiv coux, naaiv benx da'haanx coux. O, naaiv ga'sie mv zeiz sic lorqc. Mangc ga'sie gaax domh norqc jiex zaangc. Yie cuotv aqv, yie mbuo cuotv aqv, laengz zingh oc. Hnangv nor, laengz zingh mbuo naaiv. Naaiv yie ziux jienv wuov TV Janx nyienz mbaan wuov, baac yie gorngv taux a'jang ndiev, yie gorngv dorngc joux waac dongh wuov gorngv Janx nyei congx mbaih mbaih nyei wuov, camv gau wuov gorngv mbuo longc haaix zanc nor mbuox Janx zorqv bun duqv nor wuov mv duqv. Weic zuqc zinh ndaangc nor duqv nyei, ih zanc naaiv ninh mbuo mienh maanh camv daaih longc congx naaic, dorh mingh zoux waaic nyei jauv camv daaih nor ninh mbuo mv gaengh bun. Meih oix longc mv baac ninh mbuo zuqc, ninh mbuo mangc gaax mbuo jiex daaih nyei sic longx ciouv fai hnangv nor, ninh mbuo cingx daaih nduov guotc liuz guangc mbuo mv maaih haaix nyungc sic nor, ninh mbuo 15 hnoi ninh mbuo cingx daaih bun. Gorngv maaih sic nor, ninh mbuo daaih mv bun aqv. Naaiv gorngv taux dongh a'jang wuov congx wuov oc. Hnangv nor laengz zingh oc. A'jang wuov norm da'laatc wuov dongh naaiv aqv. Ninh mbuo heuc, naaiv, naaiv, naaiv surprise. Ninh nyei zien mbuox yiem gu'nguaaic naaiv oc. Yiem gu'nguaaic naaiv. Zien mbuox yiem naaiv Sportsman Warehouse nor. Yaac gauh lorqc naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv.